Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1 Topaic 9 Rannóg 3 An Fhoghraíocht Bí leathan, bí caol agus bí séimhithe, ag díriú isteach ar foghraíocht. So level A1 Topic 9 Section 3 Pronunciation Broad B, Slender B and Aspirated B, focusing on pronunciation. Agus le múineadh, súil siar ar bí leathan, bí caol agus bí séimhithe. Reviewing broad B, slender B and aspirated B. Bí leathan agus bí caol, broad and slender B. Táimid chun dul siar ar bí leathan agus bí caol a chleachtadh i dtopaic 8 cúrsaí oibre. We're going to review broad and slender B that we practiced in topic 8, work matters. An cuimhin leat an difríocht idir an dá fhuaim? Do you remember the difference between the two sounds? An féidir leat smaoineamh ar aon fhocal ina bhfuil bí leathan agus bí caol? Can you think of any words that have a broad B or a slender B? Éist leis an nguth sa mhír ag rá na focail seo a leanas. Listen to the voice on the sound file saying the following words. Bia, béile, bille, uisce beatha, buan, banc, bord, banaltra. Foghraíocht. Bia, béile, bille, uisce beatha, buan, banc, bord, banaltra. An gcloiseann tú an difríocht idir an dá B, bí leathan agus bí caol? Do you hear the difference between the two Bs, broad B and slender B? Éist arís, listen again. Foghraíocht. Bia, béile, bille, uisce beatha, buan, banc, bord, banaltra. Anois abair i mo dhiaidh, repeat after me. Bia, béile, bille, uisce beatha, buan, banc, bord, banaltra. Bia, béile, bille, uisce beatha, buan, banc, bord, banaltra. An féidir leat smaoineamh ar shlite chun séimhiú a chur ar na focail? Can you think of ways to put a séimhiú on the words? So how would these words sound with a séimhiú? Beidh an bhileog, an fhoghraíocht, Bí leathan, bí caol agus bí séimhithe, cuir séimhiú orm uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout, pronunciation, broad and slender B and aspirated B. Put a séimhiú on me for this activity. The link to the handouts and the notes are in the description box below. An fhoghraíocht, Cuir séimhiú orm. Léigh an liosta focal thíos, read the list of words below. An féidir leat iad a athscríobh le séimhiú iontu? Can you rewrite them with a séimhiú? Mar shampla, mo bhia, my food. Ansin léigh amach do chuid freagraí, then read out your answers. Bí séimhithe. Éist leis an nguth sa mhír ag rá na focail seo a leanas. Listen to the voice on the sound file saying the following words. Do bhia. Do bhéile. Do bhille. Do bheatha. Mo bhord. Mo bhanc. Dubh. Ubh. Ar ndóigh, braitheann fuaimniú an BH leathan ar an gcanúint. Of course, the pronunciation of broad BH séimhithe depends on the canúint or the dialect. Fuaimnítear é mar a V nó W sa Bhéarla, so it's pronounced like a V or a W in English, for example, Bhéarla. BH Bhéarla. So the word bó, a cow, could be pronounced mo bhó, my cow, or mo bhó, my cow. Fuaimnigh de réir do chanúna féin nó de réir chanúint an cheantair ina bhfuil an rang ar siúl. So pronounce it depending on the canúint that you choose or the canúint of the area in which you're taking a class. Éist arís uair amháin eile. Listen again one more time. Do bhia. Do bhéile. Agus anois abair i mo dhiaidh, and now repeat after me. Do bhia. Do bhéile. Do bhille. Do bheatha. Mo bhord. Mo bhord. Mo bhanc. Mo bhanc. Dubh. Ubh. Beidh an bhileog an Bonn B uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout, the B medal or the B award for this activity. An Bonn B. Bonn is a medal. Um, in this case it means a medal or an award. Léigh na habairtí seo a leanas amach os ard. Read the following sentences out loud. Cé mhéad sampla de B leathan, B caol agus B séimhithe atá i ngach abairt? How many examples of broad B, slender B and B séimhithe are in each sentence? Comhairigh iad. Count them. Bronn an bonn B ar an abairt leis an méid is mó samplaí. Award the B medal or B award to the sentence that has the most examples. An Bonn B. Na habairtí, the sentences. So read the sentences out loud, see if you understand them, and then I'll read them and translate them. Ba bhreá liom bia Beilgeach le do thoil. I would love Belgian food, please. Oibríonn beirt bhean tí sa teach tábhairne Bun go Barr i bPeiriú. So two housewives work in the pub Bun go Barr in Peru. Bím ag obair gach bomaite sa bhialann bheag sa bhaile. I work every minute in the small restaurant at home. Is banaltra í mo chara Béibhinn sa bhaile beag. My friend Béibhinn is a nurse in Ballybeg. Is Brasaíleach é Breandán agus is banaltra í a bhean chéile Bairbre. So Brendan is Brazilian and his wife Barbara is a nurse. An bhfuil bradán nó breac san abhainn an Bhearú? Are there salmon or trout in the River Barrow? Agus anois na freagraí. Ba bhreá liom bia Beilgeach le do thoil. Oibríonn beirt bhean tí sa teach tábhairne Bun go Barr i bPeiriú. Bím ag obair gach bomaite sa bhialann bheag sa bhaile. Is banaltra í mo chara Béibhinn sa bhaile beag. Is Brasaíleach é Breandán agus is banaltra í a bhean chéile Bairbre. An bhfuil bradán nó breac san abhainn an Bhearú? Agus sin é. Agus le 7B bronnaim an gradam ar Oibríonn beirt bhean tí sa teach tábhairne Bun go Barr i bPeiriú. And with 7 Bs we give the B award or the B medal to Oibríonn beirt bhean tí sa teach tábhairne Bun go Barr i bPeiriú. Agus sin deireadh le rannóg 3, Bí leathan, bí caol agus bí séimhithe, and that's the end of section 3, broad B, slender B and aspirated B, Le múineadh, súil siar ar Bí leathan, bí caol agus bí séimhithe. Reviewing, broad, slender and aspirated B. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh Luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.